Wngkha. Sumulo rung klai, rung kochok phaio biyangni bo. Saimaya pal pal khai nolai tongo tabuk. Naibaidi. Bo amalni bo saimaya sumulo kochok phaikha amo. Yango pal pal khe naharina, naharlaijak joto digino. Yango phailaijak borok pal pal khe nailaijak. Buphuruni bo saimaya sumulo kochok phaijak, tabuk nailai tongo pal pal khai. Twi kini kwcharo. Yang nahardi borok gilama achukjak nailai tongo. Dagalai nolai twlangna nailai tongo. Robojar bupra o thang tongkha kisa kisa khaiwi. Naiphibaidi borok gilama. Bai song dagar lamaima khul lengjakna bai. Bai, bahut lengkha sema. Mo bo alma lok ningna bai. Bai, raja ni amal no practice khai khina ka bahut thangkha ina ba. Mo da bai. Mo bai. Kusulo guna bai. Don Sodagar raja soni amal ning mai ta. O ko parang khangra. Rung rung naidi. Bo ang thum tei rung phurjak. Sumulo mano. Biyang no kosok phaikhe saimaya. Oi, umo khatam la. Ha? Apu tama? Borok bangsuka nailainai rok. Watwi bo kisa kisa wai tongo, nailai tongo pal pal khai. Saimaya bojani kolokma kochok phaikha. Cherai chikon je mano, ibo imo hai cherai chikon je mano, mannai. Thana nai tongkha, twlangna nailai tongo. Ayang sumul digi kochogwi. Kochokha. Pal pal khe dagalai tongo. Bo amolni bo sengno. Ang tinjona para sini kre, ang laiba. Bo amolni manjak saimaya. Buphang kotormani bujak. Kosokya. Agi to tong dadu oro rung ro. Boro tong. Twi dil dilo kajana jatse. Twi dil dilo kajana jatse ma. Panjwk nai tongo le. Kusu kolokma na khurjak na hadi.